Вӧё гуртын экто ваньзы, озьы шуо Балезино ёросысь та гуртын улӥсьёс сярысь. Усто, мыло-кыдо эктыны быгатэмзэс возьмато тани та пыдкутчанъёс но. Эктэмын та туж трос ни, кудзэ-огзэ ми зыръямы ни, а кудзэ-огзэ асьмеос тупатӥськом но эктӥськом. Нош ваньмыз Вера Карепанова бордысь потӥз. 38 ар ини со гуртысь вань арлыдэмъёсты эктонэ огазея. Юнме ӧвӧл, кылем арын со элькунысьтымы лулчеберет удысысь усто ужась дано нимен но пусъемын. Со тэтчан коллективъёс, эктон коллективъёс шумпотто не только милесьтым гуртмес, но мукет гуртъёсты районысьтымы но, за пределами района но, республикаын но. Эктонъёс милям разнохарактерные луо. Национальные, удмуртские, русские, всякие эстрадные но луэ, современные но луэ, сюжетные, стилизованные. Ваньзэ. Но та сюжетамы эктӥсьёсты возьматыны ум быгатӥське. Вӧё гуртын клубзы тани таӵе пичи висъетэ интыямын. Кырӟаны луэ ик ке, эктыны нокытын но, нокызьы. Та кабинетын милям пуке председатель колхоза О. Чапаева, Лекомцев Николай Палыч. Со милем пичильтак татын сётӥз комнатазэ, ми татын репетиция кариськомы. Кыдёкын ӧвӧл ини Выль ар шулдыръяськонъёс. Клубын ужасьёс программазы бордын ужало. Нош гуртооссы сое туэ уз адӟе. Мар шуо, бӧрдыса ветло, клубзы ӧвӧл, ветлэмзы концертэ но потэ. Тань потӥськомы ми пятницае, мыномы соседней деревне Нововолковое концертэн, калык шуэ, ми но мыном сьӧрады учкыны. Новый годмес ми, ну, если куазь сётоз ке, педлон лэсьтомы, ёлка котыртӥ бызьыломы, шудомы. Вӧё гуртын клубзы куашкан калэ вуэменыз пытсамын, сэрттэмын ини. Со пичи ке но вал, инты ваньмызлы окмиз, шуо клубын ужасьёс. Кружокъёс но нуизы, концертъёс но возьматъяллязы. Валамон, клуб шуак-дуак ӧз вужмы. Гуртоослэн верамзыя, 40 ар пала ини выль юрт куро. Но ваньмыз тани таӵе югдурозь вуиз. Ёрос администрациысь глава тодэ югдурмес, али но со, кызьы шуыны, вот Исаке пуктӥмы ке выль культура юрт, на очереди, шуиз, Вӧё гурт луоз. Всё-таки тодо, тодо, республикаын но тодо со югдурез. Культура юрттэк кылемын шуыса. Соин ик на контроле, малпаськом. Всё-таки осконмы вань, выль культура юрт милям куке луоз. Нош али югдурысь потыны одӥг амал вань ик. Гуртын «Ӵужекшур» калык музей нимо ӵектос улонэ пыӵа. Сое кылдытыны Президент фондысь ӝыны миллион манет грант утӥзы. Музей тани та юртын интыяськоз. Согласно этого проекта, то есть мы ремонтируем вот это здание, которое нам район передал. Это здание бывшего детского сада. Детский сад переехал в школу здесь. И вот в здании бывшего детского сада мы проводим небольшой ремонт для того, чтобы там организовать музей этой деревни. Вот. Ну, соответственно, временно пока, вот когда отремонтируем, клуб будет размещаться там. Озьы бере, клуб та юртэ кемалы медам чука вылэм. Гуртоос туж оско, ӝоген кык корка пыронэз пусъёзы шуыса. Музей но лулчеберетъя юртъёс ӧсъёссэс усьтозы. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс».